Ҫӑмӑл мар вӑхӑтра та пӗрлӗхри вӑйпа чылай ырӑ ӗҫ тума пулать. Фронтри салтаксене пулӑшса ҫӗнтерӗве ҫывхартас тӗллевпе Елчӗк тӑрӑхӗнчи Паттӑркелсем ыркӑмӑллӑх концерчӗ йӗркелерӗҫ. Алексей Енейкин тӗплӗнрех. Ҫулталӑк ҫурӑ ытла тӑсӑлакан ятарлӑ ҫар операцийӗнче Патреккелсем тӑватӑ салтака юлашки ҫула ӑсатрӗҫ. Паянхи кун тӑшмана хирӗҫ пӑшал тытса ҫапӑҫакансем вара тепӗр вуннӑн. Ултҫӗр ҫын пурӑнакан ялшӑн ку калама ҫук пысӑк та мухтавлӑ кӑтарту. Ял-йыш паттӑрсемпе чунтан хӗпӗртет. Ҫав вӑхӑтрах халӑх тӑнӑҫлӑхӗшӗн кӗрешсе ӗмӗрлӗх куҫ хупнӑ салтаксемшӗн хурланать. Ҫӗршыва савса тутлӑ вӑрҫӑра хучӗ вӑл пуҫне ҫамрӑкла. Ҫӑмӑл мар вӑхӑтра халӑх пӗрле пулни темрен паха. Патреккелсем яш-кӗрӗме ҫара ӑсатнӑ чух та, ҫапӑҫу хирӗнчи салтаксем патне пулӑшу ярса парассинче те кар тӑрса пӗр ҫыхӑри пек туслӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫар операцине хутшӑннӑ салтаксене пулӑшма пирӗн ял халӑхӗ яланах хавас. Вӗсене тӑхӑнмаллисем, ҫи-пуҫсӑр, вӑрҫӑ хатӗрӗсем те кирлӗ. Вӗсем вот ҫырсараҫҫӗ пире ҫырусем, вӗсене эпир яланах мӗн кирлӗ ҫавна тупма тӑрӑшатпӑр. Ҫак ырӑ тӗллевпех Патреккел халӑхӗ ятарлӑ концерта пухӑнчӗ. Ӑна ку ялтах ҫуралса ӳснӗ Алина Добронравова Халӑхра лайӑх пӗлекен Алина Савельева юрӑҫ йӗркелеме шутланӑ. Тӑван тӑрӑхра ятлӑ-сумлӑ артистсемпе пӗрле патриотла уяв йӗркелессине хӑйӗн сӑваплӑ тивӗҫӗ тесе шутлать вӑл. Ҫак ыркӑмӑллӑх концертне хамӑрӑн юратнӑ тӑван Патреккел ялӗнче ирттерес терӗмӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн халӑх, ял халӑхӗ питӗ тарават. Концерт пулать тенине илтсенех пирӗн ял халӑхӗ кар тӑрсах укҫа куҫарма пуҫларӗ. Ҫак укҫа ӗнтӗ вӑл пирӗн салтаксем патне ҫитет. Ҫуррине вара Патреккел ачисем патне яма шутларӑмӑр. Концерт тӳлевсӗр иртрӗ. Ҫав вӑхӑтрах кашни кӑмӑл тӑвакан зала кӗрес умӗн ятарлӑ ещӗке укҫа ярса хӑварчӗ. Халӑха уяв кӑмӑлӗ парнелекен артистсем те пӗр пуссӑр юрларӗҫ. Концертра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксем те пулчӗҫ. Вӗсене сцена ҫинче парне парса тав турӗҫ, чун ҫирӗплӗхне сунса часрах килӗсене ҫӗнтерӳпе таврӑнма пил пачӗҫ. Пухӑннисене Патреккел халӑх хорӗ, Алина Савельевӑпа Вячеслав Христофоров, Юрий Кашкӑрпа Евгений Николаев, Сергей Баранов, Ольгӑпа Валерий Архиповсем, Светлана Карамаликова ертсе пыракан кадет класӗ тата ытти хастар юрӑҫсем чуна витерекен концерт парнелерӗҫ. Ыркӑмӑллӑх акцийӗнче 80 пин тенкӗ ытларах укҫа пухӑнчӗ. Ҫак тата ытти пархатарлӑ ӗҫе хастар хутшӑнакансем Елчӗк тӑрӑхӗн администрацийӗпе ентешлӗх пӗрлешӗвӗн Хисеп хучӗсене, парнесене тивӗҫрӗҫ. Патреккелти культура ӗҫченӗсемпе ентешлӗх пайташӗсене ҫар ветеранӗсен Доблесть пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Владимир Яковлев тав турӗ. Тавтапуҫ ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ Патреккел ял халӑхне май пур таран пулӑшнӑшӑн пирӗн патне организацине те юлашки вӑхӑтра килеҫҫӗ. Отпуска килнӗ ҫар ҫыннисем, суранланнӑ унта пулнӑ салтаксем. Вот СМП эпир пӗрмай калаҫатпӑр, пӗрмай ҫыхӑну тытса тӑратпӑр. Хальхи вӑхӑтра пӗрле пулмалла, армипе халӑх пӗрле пулмалла. Ҫав енӗпе кунта паян пуҫтарӑннӑ Патреккел халӑхӗ тӗслӗх кӑтартать. Ман ыйтса калас килет, ҫакӑнти халӑх пулӑшни ытти районсенче, ытти ҫӗрти халӑхсемшӗн тӗслӗх пултӑр. Ҫапла ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене пулӑшма май тупни халӑхри пӗрлӗх туйӑмне вӑйлатать, салтаксене ентешсен тӗревне туйма май парать. Пулӑшу вара яланах кирлӗ. Сӑмах май, ҫак вӑхӑтра кӑна икӗ Патреккел салтакӗ тӗрлӗ хулари госпитальте сурансенчен сипленет. Вӗсен тата ытти паттӑрсен кун-ҫулне кӑштах та пулин ҫӑмӑллатас ӗҫре халӗ кашниех усӑллӑ пулма пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Герасимов.